Piffissappaat upernaaq manna kingulliugallartoq, aap kingulliugallartoq, aallartippoq, piffissappaat timersorujussuupput, pulaartoqarumaarput, aamma uanga pulaartoqarumaarpunga, piffissalluarisi. Unnuk manna pulaartussakka tassa uani aallakaatitassiatsinni upernaaq manna upernarniasaarnerata nalaani kingulliugallartoq. Taakkua pulaartoriumaarpakka angutit erneriit marluk. Ataataa Aalukkunni siuttuuvoq. Erneralu aamma soorunalimi nipilersornikkut assigiinngitsunik piginnaasaqarpoq tupinnanngitsumik. Ilassilluarsigit erneriit Iisaavaq Petrussen aamma Inunnguaq Petrussen. Periarut. Tassa pissanganarluinnaqqissaarpoq unnuk manna. Kina taarternermi uani upernaaq manna aallakaatitsinitsinni pointeqarnerpaajussanersoq. Massakkut pointeqarnerpaajugallartoq. Nalunaartut pillugit qaaqqunikuuarput. Imaassinnaavoq Iisaavaqqap, imaassinnaavoq Inunnguup qaangeraa. Kisianni nalunaartut pillugit. Ilassilluarsiuk 103-nik pointeqarluni upernaaq manna taartimi mesteriugallartoq. Lars Emil Johansen. Eqqornavianngilat. Nakersupilussuup aamma. Iisaavaq takanna. Ila. Sanioqqutilaarlugu trippileriagaa. Ingaleriaannarlu. Tassa 22-qarputit. Taava. Ernerata imaassinnaavoq qaangeraa. Nalunaqaaq. Pitsangaritsangaraq. 20-runa. 20 marluk. Tassa 45-rputit. 46. Ila. Taamaammat ullumikkut Lars Emil paasinarsivoq ajugaasoq. Lars Emil pilluarit. Qujanarsuaq. Aamma pisaqartippatsigit tassa aajuna. Pokalissarput qaammat taartimut eqqortinnikoq. Lars Emil pilluarissuarit. Qanoq misigisimavit? Nuanneqaaq, ajugaanera tamarmi nuannersuaannarpoq. Aqagu kikkut qinigaassapput? Qinigaasussat. Qujanarsuaq. Lars Emil Johansen. Hej. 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 Ila. Issi qanoq ippa? Angigilaarpara. Aa. Taarserumaarparput ukiamut aallarteqqikkutta allanik pitsaanerulaamik. Yes. Siullermik Inunnguaq. Imerfissat. Qujan. Iisaavaq. Aajuna. Qilataarunaqaasi najorsalaqqaarniartsi. Iisaavaq Petrussen. Iisaavaq Hans Nikolaj Peter Egede Motzfeldt Knudsen Damgaard Møller. 1960-imi Kangaamiuni inunngorputit. Aap. Inunngorsimavutit. Taamani inunngoravit. Kangaamiut qassinik inoqarpa? Assut immaqa 500 missaani. Inuttunikuugaluarpoq taava meeraanitta nalaani 500 sinneqartarnikuugaluarpoq. Eqqortumaassinnaavoq tamatuma missaanissimasut. Nunaqarferujorujussuusimassaaq taamaakkuni. Taamani pissutsit tunngavigalugit. Suu, tassa taamaappoq. Meeraaninni eqqaamasatit suuppat taamanikkut naatsumik oqaatigalugu? Meeraaninni eqqaamasakka tassa aasat tamaviisa aallaarsimariartortarnerput, eqalunniariartortarnerput, taanna uannut pingaaruteqartorujussuuvoq. Meeraaninni eqqaamasama annersarivaa taanna. Taavalu aamma meeraqatikka ilagalugit Kangaamiuni nakatarluta, milloorluta, pisissaarluta. Nukappiaravissuulluta pinnguartarnagit tamakkua nuannersorpassuit. Massakkut meeqqat nukappiaraannginnami? Ilai. Inunnguaq, illit 1986-imi Nuummut inunngorputit. Nuummiuuneq qanoq ippa? Taama. Ajorunanngilaq. Ajorunanngilaq. Naa, tassa Nuummiulluni ajorpallaarunanngilaq. Eqqaamaniarpara taamanikkut mikisorsuutit aamma aqisseqarallarmat, immiussarfeqarallarmat Sisimiuni. Naluara eqqaamanerit, Paarisamut tunngatillugu immiussiartornitsinni. Taamani erinaq taanna ilisimaneqaatigilikkat 86 soorunami immiukkipput. Taanna eqqaamaviuk? Inuunnakuuneq. Inuunnakuuneq. Aap, eqqaamavara, eqqaamalaarpara, qassinik ukioqarpunga, tallimat ilaa. Ja, suu, eqqaamalaarpara. Eqqaamavara uteqattaartorujorullu suuippoq taanna erinaq. Aap. Taanna naggataatigullu immaqa qatsussipajaarsimagunarlunga qassissaa uternerpaaq. Aap. Taava naggataatigut ajunngila. Taanna aamma ilaa. Taanna ilaanngami ilaa. Aap. Erinaq naammat. Taava atatiinnarsimagassiuk. Ajunngila. Taava massakkut. Suu. Aperorpaluuilluni. Isavaaq ilinniartitsisunngorput aamma inunngornerata nalaani. 1986-imi. Taamanikkut ilinniartitsisunngorneq qanoq ippa ilinni? Tassa ilinniartitsisunngoqatikka peqatigalugit naammassinerput nuannersorujussuuvoq taamani. Aamma ataqatigiilluartorujussuugatta taakkulu peqatigisakka taamani. Ukiut taakkua tassa 82-imi aallartippugut 86 tungaanut ingerlalluta. Taavalu nipilersornerup silarsuaaniittorujussuulluta ingerlaaqatigiippugut nuannersumik. Taamanikkut ilinniartuunissat nalaani eqqaamasakka malillugit nipilersortoqartuaannavippoq tassa, imaattoq 80-ikkut aallartilaarneranni qassimi taavalu imaattoq hotelimiunngitsoq qanormaanna. Ilinniarfissuup sutortarfiani. Seminaari qanoq taasarnerpaat taanna. Nerisarfiani. Nerisarfiani. Taamanikkut nipilersorneq aallunneqarluarpoq aamma. Aali tassa taamanerujussuaq. Qanoq takorloraangakkit pissutsit taamanikkut maannakkut? Qanoq misigisarpigit tamakku? Tassa taamanikkut nipilersortorujussuuvugut ilumoorpoq. Taavalu susoqalernerit tamaasa soorlu tamapajaaviisa nipilersoqatigiit aali taamani nipilersoqatigisakka kantinami nerisarfimmi tassani nipilersoqqutittuaannangajaavippugut. Taavalu HF-ertut seminaariartullu ilinniartitsisunngorniat aaqqissuigaangata nipilersoriaqqusaasaratta katersuiniartoqartillugu. Nipilersorfigisarnikooqaarput. Ilaana. Nuannertarnikooqaarput. Taamanikkut isikkut oqaluttuarilaaruk. Taamanikkut isikkut. Nuakkaarluutit ila. Nuakkaavunga torsusuut, aap, ilingaarsutut, isarussatit. Isarussakka ammalortut. Umaarsoqarlutalu taamanikkut. Suu. Ugguuna umeqarlunga. Inunnguaq, meeraalluni taamatut qanoq ippa nipilersortuaannartumik ataataqarluni? Arlaannik ilinni sunniuteqarsimava? Siullermik tassa sanilliussassaqarpallaannginnama allamut. Kisianni ilimagisuaannarpara uani sunniuteqarnikuusimassasoq assut. Arlaannik susussaatillugu ilaallattaarisarnikka aamma. Misigisaqarfiginikuusuakka. Aamma angalaqattaarneri taakku nuannertaqaat. Aana eqqaamaniarpara taamanikkut 1900-kkut qaamallu immaqa 86, 96-ikkunni tunuliallaratta. Ja, 96. Taava timmisartoq nipilersuutit immersinnarlugu. Suna tamaat nassarlugu sorpassuit. Taava taamanikkut eqqaamavara taamanikkut pingaarluinnartoq. Akisuasaat puigortarsimallugu. Nipilersorat suna tamarmi paneqqeqqeqqissaartoq, ila akisuuneqanngivissoq, inuit tusarnaaqqissaartut imaalillutik. Misigisaq aamma taamanikkut allaat pikkunarluni, aamma hassiup qungujuttorujussuusoq takuara taakku. Taamanikkut mikisorsuutit aamma, qassinik ukioqarsimassanerput 86-iuit, 96 qulit missaat. Qulit missaat, suu. Eqqaamavara aperisupajuugavit. Apersuinnaajukkaanni taamanikkut, ila, taava akisariaqartarlu. Taava ataatani aperpaluppaa. Ataata, issoorani imaat, erinniat tamarmik hagertaqartut. Nå, taava ingerlaqqeriarutta, eqqaamaniarpara aamma, tuttuusatortugut, eqqaamarpianngilara sumi, imaassinnaavoq Danmarkimi, imaassinnaavoq maani. Tamaani. Tamaani, ja. Suu. Taava taanna tuttuusaq qanoq ilillugu pisarigakku? 1999-imi naturvejlederit sulilertussanngorama piumasaqaataagami taamatut ilinniariartassasunga Danmarkimut. Ukiullu marluk taakkua ingerlasussaallutik ilinniarnera. Maani suliitigalugu taava Danmarkimut pikkorissariartarlugu. Ilinniaqatigivakka allat 23, taava holditut naapittarlugit. Ukiup affakkaartumik naapittarlugit. Taava piffissap ingerlanerani Tårnby Naturskolemi pisortaasoq. Taanna attaveqarfigillualerakku Johnimik atilik. Taava taanna maanngartinnikuugakku, maanilu aavariarnitsinni ilaatinnikuullugu. Taava pissutsinnik piviusunnik takutillugu. Suu. Pisaqaqatigereerlugu nammatsikkakku 7 kilometer. Amutatsivillugu. Aatsaat iluamik. Taava tikeraarsaarminga suliffimminut. Taava tassani Tårnby Naturskole tassa Kastrupimi mittarfiup ungasinngisannguani peqqannguani. Ai. Taava tassunngarpunga. Tassani sammisaqartitsisussaasut takkukkama ulloq taanna Indiana Day-eqarniartunngooq. Taava tassunga Indiana Day. Indiana Day. Indiani pissusaa. Suu. Eqqartorlu. Taava ima piniartoqartussaalluni. Taava tassa takorloorsimavaa uanga piniartuussallunga ulloq taanna. Taava kisianni imaat. Taanna tuttuusaq pisarineqartussaagami ullorlu taanna sammisaqartitsinermut ilanngullugu ima suliarineqartussaalluni. Taava tassani angalaariarluta biilinik jippinik. Taava tassani ingerlaarnitsinni tassa pisarisussaagakku pisarivara. Tassa pisaritinnagu oqarfigivaanga, Inga periarsinnaavat, aalajangersimaqqissaartoq periarsinniartaramikku taakkua aallaaniartuisa. Taava perialeriga tassa oqarfigivaanga, namminneruvoq maanna kiaseroortarpaa uummateroortaramikkinngooq. Taava pilerpara, kisianni maanna, maanartaasigut aallaasarpugut, nerisassartitsiarsuaq annaasassarput annikinnerussammat. Tassuuna uanga aallaajumaarpara taava. Ajunngilaq tassa ilittut periaanissaq. Ima biilit siornatungaat qaatungaanut anagguteriarlunga ataasiakalaarakku tamaana. Soorlu qulaaninngaanniit anaasoq. Tassanngaanneerpoq. Mamartupilussuusoq eqqaamaniarpara. Suu. Ajunngivippoq. Ja, timmisartorsunnilaarput pineq. Inunnguaq, aamma illit Ohiomiinnikuuvutit. Sulerisimasutini taamani USA? AFS-erlunga Ohiomiippunga. Ukiup ataaseq ukillunga. Ilaqutarsiarlunga tassa atuarpunga. Taava tassa Amerikkarmiusut inuulaarlunga misilippara. Taava American footballerlunga aamma misilippara tassani. Assut pikkunarpoq. Sanillersuukkusuttarpara soorlu ullut tamarluinnaasa nammattarluni. Taama pikkunartigisarama aamma. Taava kickeriullunga, ila eqqarsarunaramik ila Europamiuuvugut immaqaluunniit qallunaanut Amerikkarmiuunngitsut tassa arsartartut soccer taamani. Fodbold. Fodbold, ila arsartartuunikoriarama taava. Tassa kickeriutikkaminga. Isimmitisartoq. Ja, isimmitisartoq, ila arsaq imaattorsuaq tigummeeriarlugu, måleriarlutik. Taava ekstra pointimik isimmittartuutikkaminga. Taava tassa taanna arsaq eqqumiikkajartorsooriarmat ila nalunalaarami. Aap. Tassa kigeriarlunga aallartikkama. Siullermik isimmikkaangat pikungarujussuaq periarluni. Taava målersuit imaattorsuit. Sannguanut tuttarluni. Inorsalaartillugu. Taava quiagisaramikku taanna atserpaat Inuk Kick. Hej. Inummi taasarami Inuk. Yes. Aamma nikuilaartarpugut. Nikuilaariarluta sulerissanerluta paasissavarput. Guitarit pingasuupput. Tamatta immaqa tiguseriarluta. Tassa erinnat patiffiit assigiinngitsorujussuupput. Inunnguaq una aqqillalerlara attoqqaviasinnermut. Yes. Taava. Patiffiit assigiipput kisianni aappaa måliuvoq aappaa toorillu. Sooruna taamaattoqartoq? Soorlu una aajugaluarluni aattuo una. Ila qiimarpasinneruvoq, qaamaneruvoq. Taava una taarnerulluni. Aliasuppasiusalluni. Ja, nikallungarpaluttoq A. Qiimarpaluttoq A, nikallungarpaluttoq A. Taava misilaarlara una. Misigisimavunga inorusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Taamaappoq, taava toorinngorlugu. Misigisimavunga inorusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Misigisimavunga inorusullunga nunarsuaq manna najorusullugu. Taava ilissi immaqa arlaannik atugassaqarsinnaagaluarpusi. Nunattaqaqqarsuit. Una. Nunattaqaqqarsuit. Taamaakkaluarpoq ilaa. Ja, ja. Taava paarlakkutsigit. Ja. Tuari. Målinngortillugu. Ja. Nunattaqaqqarsuit. Qimerloorujorlugit. Taamaappoq. Aamma Katuaq. Katuaq. Kulturip illorsuarput Katuaq. Tunniussaqarnikuuvoq billetsinik filmissutissanik tassalu Jurassic World isiginnaariarnissaanut billetsinik eqquisoqarsinnaavoq massakkut. Isaava ataatsimik tiguseriaruni. Nummer 18. Yes. Qanormaa ateqarpit? Peter. Peter pilluarit. Qujanaq. Saaffiginninnarumaarputit Katuamut. Qujanaq. Takinna. Pattaaniarsiuk. Yes. Nipilersortartuuneq aamma inuunissinnut suli qaangiinnarneqarsinnaanngitsumik inissisimavoq. Isaava, nipilersortartuunerit suminngaanniit aallaaveqarpa? Immaqa meeraagallarama angerlarsimaffinni erinarsuataartoqartuaannarnera taanna. Taava nipilersuuteqalaartuaannarnera aallaaviulluinnarunarpoq. Inuuninnut ulluinnarni nipilersortartuunerit arlaatigut iluaqutaava? Tarninnut soorlu iluaqutigisariga soorlu erinarsorujoortillunga soorlu angerlarsimaninni pattarujoorlunga imaluunniit guitarerujoorlunga pigaangama soorlu tuuilluga tuttutut misigisartunga. Tuttuunikuugavit? Tuttutut. Tuttutut misigisartunga. Nassoqarpit? Nassulittarpit? Inunnguaq aamma USA-miinninni bluesertarfimmi pulaartarnikuusimavutit. Taanna oqaluttuaraarsinnaavit? Taanna nunaannarmi. Ima illoqarfissuup nalaaniinnginnama. Taava simukarniaraanniluunniit ima biilerujussuaqqaarluni minnerpaamik halv time. Taava nunaqarfiusannguami qaninnerpaami atuarfigisartakkanni bluesiunngitsoq kisianni bluegrass. Bluegrass, tassa country bajaat atuisartut. Undergenre. Qanoruna, country bajaat, bluegrassimik taasartagaat. Taava tassani arfininngornikkut silataata angutit guitarertarput, kontrabassilerlutik, banjolerlutik, slide assigiinngitsut, akustisk guitar, akustiskinnamik nipilersorneqartaramigooq taanna. Taava ilaa mandoliinartoq aamma. Tassa assigiinngitsut, tassani peqataarujoortarpunga. Taava ilinniartippaannga aamma qanoq ittarnersoq. Aamma imaattoq teknikkinnguamik saalaarpunga, nipilersortartuuneq aamma teknikkinik ulikkaarami soorlu forstærkerit, effektit, kabelit, guitarit, noqartit. Oqalussinnaagut nuna naallugu atortorissaartut eqqartortillugit. Soqutigisaqarputit aamma tamakkuninnga. Sorliinuku suunuku katersoritit? Immaqa aallarteqqaaramali atortut nipilersornerminngaanniillu nuannarinerusarnikuuakka atuarujussuarlugit. Forstærkerit, pedalit nipiliortartut, avannaamiutorlu fussit. Taava guitarillu assigiinngitsut taarserlugit misissorujoorlugit. Aamma forstærkeriliornikuuvunga namminerlu iluanni tamaasa piiaarlugit. Ikkussorlugit. Taava aamma immikkut wah-wah pedal. Aamma issuma atorpaa wah-wah. Wah-wah. Issut taakaniikkami. Taamaattoqqissuup nuannarivakka. Arlalerinerpaarluni. Guitarinik soqutigisaqarpit? Suu. Aalajangersimasut? Aalajangersimasunuunngitsoq, kisianni pisoqqat nuannarisorujussuusarpakka. Soorlu inga aatsaat atorpara. 1964-ernisaq Gibson. Amerikami kia pigisimanerpaa qanga 60-ikkunni. Imaattoq, Isavaq aamma Kangaamiormiut ileqqorsortarput. Taanna oqaluttualaarsinnaavat naatsunnguamik. Aqalaassagaluarparput. Ilaa. Niviarsi annguaq qallunaaleriniaq Ujukup Hansip Timutup Amaliisip utsussiorsimavaat. Niviarsi annguaq qallunaaleriniaq Ujukup Hansip Timutup Amaliisip utsussiorsimavaat. Suminngaanneersoq aamma taanna? Asu, taannaana kammalaatima Uuluku Eliassip Poulsenip ilikkartinnikuusaa. Kangaamiormiut perujorutiginngikkaluarpaat. Piukkutilerlugu una Ujukku Hansertaaqqariarmat. Uannut sanaajuunanngikkaluarpaa. Joo, immaqa. Utsussiorsimanera assut torrappoq. Ila. Immiukkisiorlan. Videoliaralu. Aamma Isavaq, asilerineq. Men asimiinneq taama oqarluaannarluni inuuninnut ilaalluinnarpoq. Qanoq pinngitsoorsinnaaviuk asimiinneq? Nuannarisorujussuuara, asimiinngippallaaleраагама toqqissiveerutiivittarpunga. Taava illoqarfik qimallugu asimut pigaagama soorlu anersaarsinnaalerlunga. Reset. Suna tamaat iperarlugu. Iluarisara, nuannarisara. Pinialunneq, taavalu asimeerujuuneq aavarneq. Immakkullu angalaarujoorneq. Tuttunik qassaaramikku? Assut naloqaaq. Amerlasuut. Anarinikuugatimma tamangajaasa aamma ila. Ilimanaq. Tassami. Anassammiukua. Nerinnarneq ajorami ila. Suu. Illuatungaatigut manillattara. Aamma eqqaasarpara imaattoq ilaanni naatsuaraannguamik periarfissamik, Takoqqaarakku aavaqatigalutit nammaatsiorneq assut kakkaffigiga aamma malugaara. Qanoruna iliortartutit? Naatsunnguamik ilinniartilaat. Tassa nammaatassat arlaat sunaluunniit qaqitassaq imaattuusinnaavoq, tiitorfiup allarutaasinnaavoq imaluunniit suusinnaavorlu imaluunniit tuttup amiata una siulliata amia. Aap. Sussaarukkaanni. Illuttut putoriarlugu tassuuna illugillugu qilerlugu katattussaajunnaarlugu ugguuna, qanoruna takorloorukku una ila. Aap. Taava maanna putoriarlugu una ilanngullugu qilerlugu. Aalarrajukkunnaartut. Ja. Katattussaajunnaarlugu. Isumunnatsumik taava nammassaatit. Torrak, immaqa ilikkarpaat ilaasa ilikkarparput. Kisianni aamma Piggappaantilu appisimaartussaavusi. Taannalu atuagassarsi ateqarpoq Silarsuannut aallarit. Iisavaaq Inunnguarlu. Takanna. Ikinnguna anilerpunga. Eqqissineq ujarlugu. Pilluarneq nanilara. Qangali ujagara. Ikinnguna eqqissilaarlugit. Sequnngerlutit ingilaarlugit. Takorluuisitsiarlagit. Yeah. Silarsuannut aallarit. Ilinnut angalaarlutit. Aqqutigereerikkatit. Ilisarilerpigit. Saliguttarnit pilluaappat. Teqeqquit mininnagit. Oqilillutit misigigukku. Angusaqareerputit ajunngilaq. Inuuvugut Aap, Isaava Inunnguaq. Tassa aajuku puiaasat pingasut. Hoplaringimik. Hoplaringe. Ring, rong. Hula hoop hedder den. Una. Kalaallisut qanoq taasarsimassanerpaat? Ingersaat. Meeqqat akornanni qanoq taaneqartarnersoq. Tassa taanna atorlugu, kaavitiitigalugu, ukua puiaasat eqqorniarsarissavatit. Nakkaagukku maani tassanngaannaq aallarteqqiinnassaatit. Kisianni uppisitsiguit ikanngaanniit aallarteqqissaatit, taava tullia aamma taamatut. Aamma tullia taamatut. Paasinarpa? Taava uunga-qaartarlunga imaluunniit. Aap, aap. Qanaraluttu. Tassa taamaappoq. Allatut ajornaqaaq. Ajoraa. Inatsisit taamaakkami. Taava pillaatisiassaqarpoq aamma ajorsartoq. Assinnaaq arlarput. Taava pillaatisiassarivaa balloni qamunga iserteriarlugu taqqamani pullallugu. Qaarnissaata tungaanut. Qununaasaq ila. Immaqa qanoq pinerpoq isatsissaagut. Ataaseq periarlugu, taava uteqqeriarluni. Aap, taava tullia. Aamma tullia taamatut. Aap. Uteqqippara. Uteqqeqqissavara. Qanormaa. Isaava siullioriarila. Uu, illualaarta. Naa, qanormaa. Ai. Alla. 25 sekundersimavutit, Isaava. Pilluarit, ajugaavutit. Så 15 sekunder. 18 sekunder. Taamaalillunga ajorsartunngulerpunga tassa. Nakkaaqattaaruk. Nalunngilara. 17 sekundersimavunga. Qanormaa Isaava? Isaava ajorsarsimavoq. Taarfaa. Allatut ajornaqaaq Klinip uunga ileriaruniuk. Sa. Utoqqaranngersuup. Bombastic. Taava? Tassa taqqamani. Taamaalioriartigu. Joo. Naa. Qanoq annernarpa? Qasililaaq. Ingasanngilaq. Qujanarsuaq takkussinnaassi aamma qujanarsuaq. Aamma qaartoortitsivigilaat. Ajugaasimasuuvoq allaassagaluarsoq, ajugaanngilatit. Sukkanerugaluaq. Yes, qujanarsuaq. Ja, illit. Inunnguaq qujanarsuaq. Aamma ilissi maani takkullusi isiginnaartusi qujanarsuaq takkussinnaagassi nuanneqaaq. Aamma ilissi ukioq manna uani upernariartornerani isiginnaartorisarsimasagut nipilersortavut suleqatikka tamassilu ilissi qamani aamma isiginnaartusi. Qujanarsuaq ukiamut takoqqikkumaarpugut. Takuss.